Voici un remède tout simple contre la toux sèche que fabriquait ma maman en hiver. Prenez 200 g de carottes bio et 200 g de sucre pour obtenir 150 ml de sirop environ. Coupez les carottes en fines tranches. Dans une assiette creuse, disposez une couche de tranches de carottes que vous recouvrez de sucre et ainsi de suite. Attendez une douzaine d'heures. Le sucre fond en se mêlant au sucre de la carotte. Les sels minéraux apportent un effet adoucissant pour la gorge et boostent l'immunité. Retirez les rondelles. Prenez 4 à 6 cuillères à café de ce sirop par jour en cas d'irritation de la gorge ou la moitié pour les enfants. Il se conserve plusieurs semaines au frais. Et pour d'autres astuces santé, abonnez-vous à notre chaîne.